Si GB, good morning tabi sa Indogabon. May mga travel ngunyan, ingat-ingat lang po mga tugang sa mga pagmamaneho. Kita padagos na nakantabay. Asin padagos kita mga tugang na simulcast pong nadangog. Mga tugang digdi po sa 106.9 WGB. Diyan po mga tugang sa Tabaco City. Good morning tabi sa Indogabos, ha? So mga kababayan niya to dyan na may mga birthday ngunyan, haberday. May mga travel tabi ngunyan na pagkaaga, ingat po sa pagmamaneho. Ngani mga tugang na may bitaran naman na problema ta magin sa mga otoridad na mong problema na kung paano tabi maibitaran mga tugang sa tuya na kwan, sa tuya tabi na paano may bitaran ang mga aksidente dyan sa mga tinampo. Tadakol tabi ang road crashes na nangyayari buda mga na-record po sa tuya na kapalibutan. Kaya po mas maray na nag-iingat tabi kita. Alright, sige! Bago po sa mga istorya, importante po mga tugang na may makatabang para po mga tugang sa pagproteksyon kan sa tuyang atay, lalo na po duman sa mga mahilig na mag-inom nin alak o magkaon po nin taba. Posible tabi na ang saro sa problema na sa tuyang hampangon, iyo po ang fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay kay puan po mga tugang na sabayan ng protection Liver-Aid. Liver-Aid Silimarin Capsule. Ang Liver-Aid Silimarin Capsule para po salud asin protection kang atay. Yan po may silimarin na hali sa herb. Natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver-Aid saro po mga tugang na antioxidant na nakatabang para po mapugulan ang paghubag kayan. Siring man nakatabang po para mabawasan ang danyos kang atay. May bisyo ka man o wara. Mahilig ka man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver-Aid Silimarin Capsule Oral daw. Siring man mga tugang ang Liver-Aid Silimarin Capsule, mga tugang ang Liver-Aid Silimarin Capsule, iyan po mababakal sa mga butika nationwide. As in siring man, sabi nga ni mga tugang, iyan po approved kan Food and Drug Administration. Taya asin po yan, saro mga tugang na marhay na food supplement para sa protection kan sa tuyang atay. Alright, sige. 15 minutos mga tugang bago mag-abot ang alas 8 nin aga, digdi po sa tuyang programa. Kumusta kaya ang sitwasyon? Kasi bago nag-ikot-ikot ako sa palibot, nasabat ko na tabi, Chief Ramir, sa mga traffic kan mga auto, tama eskwela. Kaya nag-uli na ako, ligi sa DCB, tawagan nga ako, malate ako sa kuya na programa, ngunyan tabing aga. Pero, sa first day of classes, mga tugang expected dyan na talagang ma-build up, malangkaw ang numero kan mga auto dyan sa mga tinampo. Kaya tabi kitang mga nagmamaneho, dit lang na puro pasensya. Dit lang na pasensya po mga tugang sa tuya na palibot. Tangani na depo kita nin problema. Alright. So sa tuya man na mga traffic enforcers dyan tabi, nagliploy da ang kapulisan. Kasi bago man ang may nahiling ako na mga pulis, nayaon po dyan mga tugang sa palibot, inda kung ano ang sitwasyon, mga tugang kaya nasa satuya na yan. Ano yan ang mga problema baga dyan sa mga traffic, mga road reblocking, dit lang na puro pasensya. Detabi mag-ganan, detabi mag-buso, sabi nga, mag-counterflow. Tapaminsan, ang problema po sa traffic na lalo sa mga road reblocking kung nagka-counterflow. Nagka-counterflow, mga tugang ang sarong persona, ang sarong nagmamaneho. Pag nag-counterflow, nagka-trimingan, may nagsurunod, may nagsarabat, dumana kita nagkaigwatabi ng problema. Kaya, para maibitaran ang problema dyan sa problema tabi dyan sa traffic jam,
Buda day lalo nang nakadagdag pa kita sa init kampayota sa pagkakalit sa trabaho, sa opisina o pagkakalit sa klase, dit lang po na disiplina. Buda magsunod kita sa mga traffic rules na ipinag-imponer dyan sa mga lugar na igwapo nin road reblocking. Tangani na may bitaran po ang iriwal, asin may bitaran mga tugang ang lalo na napagkagubot kan bulos kan trapiko dyan po sa tuya na palibot. So sa tuya na mga kapulisan, tabi dyan sa mga national highway, o salamat man sa indong tinataong serbisyo. Kaya lang, siyempre, kung may pulis tabi dyan, mga tugang, dito man maasahan ay ang 24 oras yaon dyan. Taigwa pa man ang kibang mga dapat arasikasuhon sa tuya tabi na sa indang kumandansya, na sa indang na sasakupan. Mas maray na arog tabi kan ang sitwasyon. Okay? O sige. O, dit lang na relax lang ha. Relax lang. Okay. Kaso bago, may nabasa akong informasyon tungkol sa ipinaluwas sa pastoral letter kan sa tuyang obispo. Paring mahal pakitawan daw nga tabi gari kay kuan kay unini kay kuan tabi dara sa kuya gini. Paghahanap ko as official na copy. Di akong nakukuha na pagkitabangi daw tabi ako pa di ba ka makuha sa Facebook kung sa ini na copy kang kuan ni ano yan ni Bishop Joel Bailon. Gusto tang tawan ki doon ini mga tugang sabi ang pangapudan base po duman sa pastoral letter kan sa tuyang diocese, kan sa tuyang obispo, may pangapudan para mga tugang maprotehiran ang sa tuya na palibot. Ano? Gusto ko ining i-reiterate sa endo, tangani po na baka lamang may mga politician sa nagdadangog yan, Buda, ini po ang challenge ka ini para na po duman mga tugang sa masunod na mga elected officials ta magpon sa mayor, governor, mga konsihal, board members, vice governors, vice governor, Buda susatuya tabi na mga elected officials sa Kongreso, no? Na mapakarhay ini mga tugang na environmental concerns ta digdi po sa tuya tabi na probinsya kan Albay. Mas maray na gari may sabi nga ni may chemistry, no? So mga nakapwesto boda tabi so sa tuya na mga nagmamakulog sa palibot kung paano ta mga tugang atamanon tabi ang sa tuya na palibot. Lalo na ini na pagapakarahay mga tugang kan palibot kan bulkan mayon. Iyan ang saro sa gusto tatabi mga tugang na ilingon. Ano? Oni, thank you tabi Kuya Tony. Ay, so English palan ini. Day Kuya Tony Kibicol. Oni palang pinadalas ako ni Nicole. Tabi. Thank you Nicole. Buda Kuya Tony. So English ini ano? English. O, di bali. Tabi, madali lang. Basahon tayo ni sa Indo. Ngani na may pagnilay-nilayan lamang kita, tabi. Thank you, tabi, Kuya Nes. Uni na pala. Dako rin nagarabutan. Thank you. Alright. Ang laman, tabi, kang pastoral letter, mga tugang kang sa tuyang diocese, ang title, uni, This land is not ours to ruin. Yeah. Baka may makatabi ka mo pa dyan na Bicol lamang kayo ni o Tinagalog, kundi okay lang. Ang daga ngayon na ini, bako nga para sa tuya, narauton, a pastoral statement on the environmental crisis in the province of Albay.
challenge ini sa mga masurunod, mga tugang na maturo ko, lalo na tabi sa Hunyo 30. No. Sabi, we the bishops and clergy of the Diocese of Legazpi release this statement with urgency and conviction. The worsening state of our environment, the distress of many communities, and the moral questions surrounding the use of public resources compel us to speak, not as a critics from afar, but as a shepherds who walk with the people of Albay. Across the province, we have witnessed the alarming signs, no? Irresponsible forms of quarrying continue to scar the slopes of Mayon. A declared protected area, forest covers are being cleared, threatening biodiversity in displacing wildlife. Waterways are being altered or clogged, increasing risk of flooding in low-lying communities. Infrastructure projects are being built in geologically sensitive and heritage zones, sometimes with little regard for ecological impact or the long-term welfare of residents. Ang sunod tabi mga tugang na paragraph, alat ko na, napindot ko. Ito. In various towns, our people have begun to ask, who benefits from those projects? Why are those most affected rarely consulted? The resignation of Albay as a UNESCO Biosphere Reserve in 2016 was once a point of pride. Today, it feels more like a fading memory, as the very qualities that merited the honor are being compromised. We hear frustrations from environmental advocates, concerned citizens, and even local officials who feel helpless in the face of systematic neglect and questionable decisions. As a local church, we acknowledge with humility that our voice has not always been strong or consistent in this advocacy. For the times we remained silent when we should have spoken. For the moments with close comfort over courage, and for any failure to stand clearly on the side of what is just and right. We sincerely ask forgiveness from God and from the people we are called to serve. This is the moment for repentance and renewal, not only in the words but in witness. We call on Albayanos to take serious the call of ecological conversion. Creation is not just scenery, it is sacred, or sustains life, reveals the creators and deserve protection. Let us not be let us not be numb by familiarity or paralyzed by fear.
Let us care while there is still something to care for. We appeal on our public officials, elected leaders, and all entrusted with care of the province, please exercise your duties with integrity. Do not allow development to become an excuse for distraction when public projects ignore environmental safeguards, override communities, or enrich only few that betray the common good. We ask you, be transparent, be accountable, be just. In this Jubilee of Hope, our diocesan year of stewardship, and in this year, remarking the 10th anniversary of Laudato Si of the late Holy Father Pope Francis, we commit ourselves to the Church that listens, accompanies, and acts. Albay deserves better, and we can still choose to do better. With Mother Mary, Nuestra Señora de Salvacion, we find courage to rebuild our home with justice and humility. The Bishop and Clergy of the Diocese of Legazpi. Yan. Yan tabi, mga tugang. Ang latest tabi na informasyon may kinaraman mga tugang sa sitwasyon kan sa tuyang environment. Konektado pala nini sa paggiramdam ta mga tugang kang Laudato Si, no? Para susugduman sa surat na ginibo-tabi ni Pope Francis, the late Pope Francis. Kaya nagluwas tabi ki pangapudan ang satuya na mga local officials. Magayon ining punto, ay lingon ko lang po ning ano yan, para databi sa mga local officials, uliton talang iniya. We ask you, number one, be transparent. Dapat silang, ang sa indong mga pinagigibo, be accountable and be just. Yan po ang mensahe. Mga tugang kan mga kapadian, hali po mga tugang sa ano yan, hali po sa ano yan, hali po sa satuya na mga kababayan, digdi po, hali po sa tuyang diocese, digdi po sa syudad ni Legazpi. Okay? Yan tabi, no? Sana, sabi nga ni, madangog kan mga maturukaw sa pwesto. Anyway, sungunyan baga, patapos na sinda. Sungunyan ng mga terminal, ng mga nakapwesto sa tuyang mga lokalidad, sa mga LGUs, tarapos na. Matukaw po sinda, matapos ang terminal sa June 30. Kaya this is a challenge, mga tugang to those elected officials na ma-assume sa posisyon sa maabot tabi na Hunyo 30. Yan. Ilingunta. Tasalbay nga ni baga, sa liderato ni Governor Glenda, may pig-create na provincial mining, ano ito? Provincial Mining Advisory Board, Mining Board, di ba? Yan. Na naging ano yan, na naging puon para makatabang sa pagdidesisyon sa pag-issue mga tugang kan quarry operations. And magin si Governor-elect Noel Rosal, may naling man akong post niya na sa mga nag-aquary da, tabi na deki permit, mas maray da, tabi na magpundo na kamo kang operasyon. Iyan tabi, mga tugang, ang satuyang ilingon, buda, ipa-follow up sa senda po na pag-asumir sa pwesto, mga tugang sa maabot na aldaw. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. 2 minutos, pasado alas 8 nin aga, mga tugang digdi po sa satuya na programa. Good morning, Henry. Rin daw tabi, ano daw tabi ang plano kan local government kan nito, manungod sa problema digdi sa tubig asin kuryente. Sana magkaigwatabi kamo kitime na ma-interview ang elected officials digdi. Thanks for your action regarding this concern. Sige po, ha? Hahanapon ta po so mabagong matukaw tabi dyan sa nito. I mean, so mga officials dyan kan sa nito tabi. Salamat ha. Medyo may distance. Basta nata, mapa-schedule ako sa mga pag-iriba mi
na magapasiring po dyan, mga tugang sa Manito Albay. Okay? Salamat po. Good morning, Henry. Napapanahon itong pangapudan tabi kan simbahan, lalo na sa mga maturukaw sa Hunyo 30. Good to know tabi na igwaki mga arong kaan na mensahe. Sana po madangog kan mga matukaw sa pwesto pon sa kagawad, mayor hanggang sa pinakahalangkaw na posisyon sa tuya tabing probinsya. Okay? Yan. Sige. Okay yan. Salamat po sa reaction. Alright. Ito. Good morning, Henry. Iba pala to. Iba ito. Iba itong reaction ko niyan. Ligdi po sa tuya na programa Konekta. Kasabago pang aga inyo. Duman sa morning hirita nag-arabutan tabi. So nag-arabutan pasanangon yan. Good morning po from Maslog, Legazpi. Sabi ni Angelita Guaps. Yan. Amigong King Reginaldo, maray na agad tabi sa imo. Salamat sa pagtutok. Tabi sa tuya mga tugang na programa. Okay. O bueno, yun na muna yan. Tapos na ako tabi. Jerome kang kuwang ka. So live ko sa Liver Aid, Liver Aid, tapos na ako. Live sa, garo yun na. Liver Aid, garo yun. Garo yun na gayon. Garo yun, may binasa ako eh. Garo yun na. Alright. Sige. Para luya-luya naman kita. Para, natalot manlingawon ako, no? Mga accident prone sa National Highway kan Pulangi, pig pangadjian, asin pig bendisyonan ni Father Herbert Canar kasuhapon. Ino sa problema mga tugang kang nasyonal kan na pulis. Tanaga para lang kao da taben aksidente sa tinampo. Kaya si Father Herbert Canar palan medyong mismong pinangadjian, asin tinaonan mga tugang importansya sa pagi po din pagbendisyon kasuhapon na Father's Day. Ang mga tinampo sa palibota dyan po sa Pulangi na nagkakaigwa po nin perming aksidente. Jimmy nasalita sa detalye. Good morning, Jim. Kamen, Jimmy. Yes, Bibi, maray na aga sa mga barantabay, sa mga dagdag niya tong bareta, uminubos nin sarong container nin tubig, sarong patos asin, para makabilog nin holy water, kung saan uminagi sa proseso, seremonya, asin mga pangaji, kung saan isinagibo, sa ibungkan mainito na panahon kasudma, ni Father Herbert Canar, an pagpalayas, kana mga maraot na espiritu, tinampo na iyo ang nakikidumamay kung sa iyo ang aksyon kan mga barangay, MDRRMO, ang PNP para totalmente mapundo na ang serye ni na mga aksidente sa National Highway na nagpupuon sa barangay Ubaliw, Kinali, Balangibang, asin barangay Agos sa Banoan kan Pulangi. Nagpun sa naini kung matatandaan ta BBB kan nagsalpukan so sarong bus asin truck, may mga nagadan baga kaito and mga irido, alagad pagkatapos kaito sunod-sunod so mga aksidente. Iyo. Kuro karambal pati suro sirimbagan kung saan naisip na bilang inisyatibo kana mga nasa barangay. Turog na nagpuon digdi kay Kapitan nung Samura kan barangay Ubaliw na hagado na an intervention kan simbahan sa paaginin na pagpamibi asin pagwisik ni holy water sa streets kan kahalabaan kan National Highway na puon digdi sa barangay Kinali, and naglunad si Father Canar sa open na bihikulo, and sa ibong kan tirikan init niribahan ini kan narakapitan nung Samura ang DCGB News
and sa mga ambulansya kan LGU kasabay na sa pinagbindisyonan, sumobil kan na pulis and mga concerned na mga residentes sabay na inibahan si Father Canar pasiring duman bali digdi sa Ubaliw going sa Linderos kan Bato sa Camarines Sur and binirindisyonan ining mga tinampo bibi sinarabay na pati sa road reblocking. O nga ning tumagastulos gayod. Ayun kwan mga suggestion sabay na ta aagihan man sana. Pinagwiri sikan ini bibi ni na holy water. So ito parte ito sa mga sa pagtubod na igwanin mga nakikidumamay and kan sarupa na sabayan man giraray ini sigon kay Kapitan nung Samura na mag-iringat. Correct. Mag-iringat, iwasan ang reckless, na siya nagtutubod na ining kahalaban ni Street Highway. Once na na-widening ini, magayon na ang tinampo. Kung bako man maingat ang mga driver, Opo. iyo man kirarayan mangyari. Maski ini pinagparangadyan na winisi ka na holy water bibi. Importante Jimmy yan kan mga gurang baga may kasabihan na pag may mga arog lang baka ngayon nakikidumamay. Ramon Mas maray na yan napapangadyan buda dako lang tabang sa ano man na bagay an intersesyon kan sa tuyang mahal na Diyos. Tama ka. Ang mahal na Diyos. Pag itiniwala mo sa mahal na Diyos, dahing imposible. Tama lang. Baga kahit to kan, kung matatandaan mo baga, ining kalabaan man kan tinampo sa Kamalig, Libod, Linderos kan Trapisia mismo. Yes. Sunod-sunod sa mga aksidente. Gulpi man ang kinitil na buhay dyan sa mga aksidente. Ang ginibo baga, arog man kan ginibo duman sa pero iba digdi sa Kamalig ka ito sa specific sana kung sa pinangyarihan duman sana pero ini apresyado ko si Father Herbert Canar mainiton Kiyo, may gusto yan tabi Jim? Isa ron sa mga may gusto na padi sa tuyang diocese? Sakripisyo maray si Father di dara pluso na bata mainit ang abito niya. May bugbagay yan. Mainito, hindi dara pluso na si Father pati pero palang so nag-aagay Jimmy ng mga nagmotobo dato wibisikan ki holy water dahil nang pili kaya apresyado niya to si Father Herbert Canar sa iyang inisyatibo sa iyang sakripisyo kaso hapon may naron mong mainito man ang gada sa bagay Jimmy kasapon baga Father's Day sabay na ito sabay siya nakiselebrar sa Father's Day. Pagka alawig pati ang prayer. So seremonya. Medyo nangalas lang ako. Tana may asin buda. Ang tubig na natural. Itong asin pighalo duman sa tubig. Hinalo niya sa tubig. Sa preparasyon para sa pagbindisyon kang holy water. Ayun. Pagkatapos sarong container ito, may naroon mo sarong container tapos iyo tanwin isik duman pa alaba unon baga stretch yang kantinampo. Balikan niya to so ano sa prayer para duman sa mga reblocking? Di man kayo na-mention? Yung dyan, ikaw mo sa video Rom, naka-record yan. Dede sa prayer para sa reblocking. Ang prayer para sa general para duman sa iwas aksidente sa Dayman ito. Dayman, okay. Masabi si Father Herbert. Lakusun ko ngayon si Mr. Maceda. Nakita naman sa ikan DPW. So, dadamay naman ngayon do kami dyan sabi. Kasabay na sa pagpangadji, may bitaran ang aksidente buda, mapakaray ang sitwasyon kan tinampo. Ako nga, sa pagiling ko, sa parte sa question, ano man ang mga hero niya to, kuta na, involved niya to ang simbahan. Pag-iinutan man na Diyos. Naroon naman mo, Jimmy, ka ito, si Father Naga? So, nagpirdon siya. Ano okasyon ito? May okasyon baga na-report ka na nagpirdon, paglibot sa imahen? Naman ito, ning sulig di sa... kasabay yan, ano? O ning
trabisiya baga. Grabe ang Yan. aksidente After man pala kayo. ito, sa tabang din man na Diyos, na puro pundo baga sa aksidente. Total, wala talaga. Ano naman mo? Napundo talaga. Ano naman mo? Wala na kwan talaga Kaya nga, na... naging practice na tabi. Baka kita pigpapagiramdom kita na kay puhantaan man na Diyos, sa ano man na bagay na pigigibuta sa kinabanan ni. Naging practice na sa trabisiya sa Mm. taon-taon. Nagpipirdon o Oh. magpuon kan so naglansar kipirdon tabi pipi siyam na buro suro Sabado gayo dito o Biyernes. Nag aragian mga residentes nagpaparangadye diyan sa tinampo mismo linderos. Yeah. Irat din Diyos ba wala na. Yeah. So Good. di sa libod wala na. Okay. Kay puan man sa napangadye. Kasi si Kagawad Zamora ang Kapitan Zamora nakaisip Kapitan ka nung Zamora, incoming ABC Federation President. Ayun. Okay. Si Father Bert, saan naka-assign din niya? Pulang Was. Uwas ano? Dahil ko manugaring na interview na kaso hapon. Tabo ko man disturbo na so na Yeah. Okay man. Concentration niya sa pagpangadyi. Taduro diretso, Bibi. Pag pangadyi niya, alawig sa pangadyi, pagkatapos sasabayan man kan sa mga residentes. Oo. Dahil na, kumbaga, focus na siya, dire-diretso na duman pagkatapos kan pag-prayer, suminakay na sa lunadan. Iyon na ito, diretso na nag-bendisyon, Yeah. lunad sa open na behikulo. Magayon. Okay, good. So, siguro, maging good practice niya ito yun. Ito, spiritual na pagtubod. Pero dapat Iyon. nga, iyon inot sa gabo. Baka pwedeng gibunan sa iba to. Nga na si Jomar, may report, may duwadaan gadan sa aksidente sa Tiwi Kasubanggi. Maski ko na sa mga proyekto, pura bir magpunang proyekto. Araw kan Pangadyan? reblocking. Ayan, oh. Araw kan mga road widening. Pura bir ko na, kung pangadyan na mo na, yaon man sa na may mga available kitang pali. Yeah. Okay. Yan sabi, BP, sa tuyang pagtugaygay kaswapon, sa ibong kan na mainit na panahon, yan ang aktibidad na nangyari kaswapon sa Kalaban ka National Highway sa Banuan kan Pulangi, Albay. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB. Salamat, Jimmy! Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ay, salamat dyan ha, kara Father Herbert Canar. Amigo ko ini, kahit kang nasa KBP kaming dawa. Nagbalyong kami kayo ni bilang chairman kahit kang KBP sa probinsya Canalbay. Salamat tabi Father Herbert sa magayon na intercession na yan. Asin sa panginot nin pangadji, buda si Kagawad Kapitan nung Zamora. Asin po iba pang mga opisyalis dyan sa lugar naan para po maibitaran mga tugang ang problema sa aksidente sa Tinambo. Actually, yan ang kwan eh. May nabasa akong news item ng sarong aldaw. Nanong problema ang mga kapulisan kung tanaga para langkaw ang kaso kan mga tinampo na kan mga motoristang involved tabi sa aksidente sa trapiko. Sige daw. Tonto, nabanganin daw ang bareta. Tapos si Joshua, maray pa sunod ko na si Jomar. Ano, madayan tabi? Dilim ko ang headline ni Joshua. Maray pa sunod ko na tabi si Jomar mo na Joshua. Pwede, konektado kaya duman. Konektado duman sa report ni Jimmy an aksidente. Standby muna tabi Joshua, haday ka magiro dyan. Isunod ko na muna si Jomar. Tamay duwang motorista po nagadan sa aksidente sa Tiwi Albay, sa Albatana. Ano? May nagadan po mga tugang na motorista, duwa pati, dahil sa sinabi ng insidente, tabi sa Tinampo. Maraming tadaw mga tugang ang report mo na ni Jomar Bien. Hali po dyan sa 1st District, Canalbay. Hello Jomar, good morning, come in. Tama, Henry, sa aksidente sa Subang Digdi sa Banuaan, Katiwi, motorsiklo ang imbuelto na duwa. Ini ang kinumpirma ko niyan sa DCGB News ni Police Major Christian Brual at Police kan TV. Ang gadang duwa kaya susaro nagadan on the spot. On the spot? Susaro ngunya ng aga nagadan sa ospital. Grabe, no? Ang nangyari, nagna-drive ining duwang kabataan kan motorsiklo ninda. Naiko. 15 anyos ang saro. Ay, minor. Ang saro 16 anyos susunod. Parehong lay pa sa edad, legal age, ano?
Pero Okay. ang gadan digdi susunod. Mhm. Nakasabata ninda sa motorsiklo digdi sa may partikan Barangay Belen Cantiwel by sa National Highway. Mm. Napigmamaneho ni Raul Interia, 61 years old na ini. Mm. Kan Barangay Limtong Ewi Albay. Iyo ini subiglang buminalyo ki lane, sinabat sa duwang kabataan. Naiko. Basta sa bata ng duwa, bigla na sa nang ining si Raul, sinabat so Dua motorsiklo na na nagmamaniho kang minor de edad. Roger, head-on Mm. collision, My goodness. dead on the spot si Raul Interia. Mm. Mantang so dua na minor, dinara sa ospital, sundo na dyan sa Ligaspi, dinara ining backrider, Oh. na basado sa kumpirmasyon ni Major Brual, ngunya na aga pa sana, nataw-taw pa lang, binawian man Nay. yung buhay, ining si Justin Sales, Susunod. na susunod lang ini, Oh. kay itong na amigo niya, Mm. dumaan sa nangyaring aksidente kasubanggi. So duwang motorsiklo, Mm. pinapot ko ang chief of police kung nakainom itong subigla bagang na gano, Oo. bigla na buminalyo, nasabat, Mm. naparungan da kan doktor na nagresponde kay alak. Naparungan. Okay. O ni So, may edad ng suminabat. Roger, Roland, okay. so kabataan, dahil man, actually ang nangyari, di nagre-responde, may doktor man na ruminisponde, Mm. sa pag-check naman kung may vital signs pa da itong suminabat, Mm. so may edad na, napaparong niya, susungaw ka na alak. Ay, nako. Kaya an-advise kan chief of police, Oo. dahil mag-drive pagbuyong. Iyo, dahil man ganata naman ang ibatang ko. Sir, anong advice natin sa mga motorista? Kasi ang dami ng mga nangyayaring aksidente. Yes po, no, dapat kasi dyan, unang-una, i-check natin palagi yung ating mga sarili, especially ating mga sarili, kasi mostly naman na mapansin namin na nangyayari aksidente dito is human error. So, may assumption din kami kagabi na may possibility na nakainom kasi yung isang bystander na yung doktor na may medical background, bumaba siya to check the vital signs mga nung biktima natin, yung isang namatay. So sabi niya, seemingly under the influence of liquor yung isang namatay natin dahil naamoy niya. So, yan, naparong ang kialak. Nako. Kasubanggi, kasuod ma-BP Henry, bako sa na ito so aksidente na nangyari di sa National Highway sa First District. Aha. Dakol, ikot sa malilipot, duwang motorsiklo man ang embelto, maray ta buhay sa mga aksidente. Naiko. Sa mga nagka-aksidente, ito man, biglang magkasunudan, ma-overtake sa sarong motorsiklo, nagtiko man sa wala susaro, kaya salpukan sinda. Oo. Maray sa nataburuhay sa mga embelto. Darong kay po naman, digdi pabindisyon na. Yeah. Siguro dapat may mag-initiate na arog ka itong so Guillermo na Father Bert Boda kan iba pang padi diyan kan mga panahon sa 3rd district na magibuman yan sa 1st district sabi Juma. Basta lamang igwa na mag-inisyarta ang kahalabaan ay nila kung ba nagadantig din Iyo, iyo. nakaasya ng bulan. Apuera pa so iba maganda man nagkakaroon pero rugado man Yeah. talaga. Oo. May nadali kang bus na duwang nakamotorsiklo to lusugadan. Yeah. Sa malilipot. Mm. May sa malilipot man so pauli sa harong wala sinabat kang van gadan man. So dakol yan bibihan rin na mga insidente yung nagkakaroon sa National Highway sa Calabaan kan Pun, Santo Domingo hanggang sa Banuaan Cantiwi. Pangyayari. Yan ang report. Okay. Jomar Bian. GC. Salamat Jomar sa report. Hali po dyan sa luwas. Ano ba yan? Duwas o gadan. Tabi, mga tugang susaro na gadan, minor. Kasunod ka ito man na nagdadrive ng motorsiklo na minor. No? Tapos, so, saro ba na buminangga itong sumaedad ng lalaki na 61 anyos, pareho tabing gadan, tabi, duman. Kaya duwas o gadan, kaya magbanggaan so motorsiklo. Ata, ako tabi, 10 taon akong nagmotor, no? More or less 10 to 11 years ako nagmotor. Taka may katon, service me. Primero kong service tabi, Chief Ramir sa reporting ko, bisikleta. Tapos binakalang kami kato kan kumpanya ki motor,
mga tugang kuan mi ito, hulog-hulugan mi para maging sadiri mi. Di ba? Ngunyan, tabi, sa pagmotor, pero mas kanong sitwasyon, pero may kitang daog. Halimbawa, ikan buminangga, kita nasabitan, pero may kitang daog, tanduwa tabi ang rueda, kang motorsiklo, kumpara po sa auto. Kaya mag-iingat po kita, di ba? Buda, garo, ano ba, kundi pa, maski aram mo ang defensive driving sa motor, may technique yan ang pagbanking, etc. May technique ang pagmotor, tabi. Kundi paano kang kung banggaong ka, sabaton ka, nako. Ay, sana po maibita rin. Maski so leadership kang PNP, mga tugang sa nasyonal, nagangalasin na kung natatahlang kawon ang kaso kan road crash, imbelto ang motor, imbelto ang mga trucks, buses, imbelto ang mga auto, na mga saradit, no? Sa mga national highway. Di nila masabutan kung sino ang diferensya. Ano ang diferensya? Kung nata mga tugang nagdadakul yan, no? Ang iba pigihiling sa disiplina. Disiplina ang pigihiling tabi kan mga drivers. Hello sa mga drivers. Hello. Hello, good morning, Master. Good morning, boss. Master, Po. aram mo ang pagdadrive baga, kakulog kita kakulog kita mga factors na i-consider baga dyan. Totoo. Inot, kung maraot ang pagmatik mo, pero bad trip ka, nag-drive ka. Yan. Oo. May epekto yan, Master. Yeah. Totoo. Yun yan, nag-drive ka, magkitultol. So, kasabat mo. Ingat mo. So, kapuwata man driver, malasubas. Yan. Saro pa yan. Epekto yan. Kaya arog yan kaan. Tapos ang pagtulo, pero may nag-iiridali. Nya. Isus. Totoo. Ano Pero preparation? may saruhan sa pinaka-factors ko na may aksidente. Ang nagmamadali. Kasi hindi mo na magkontrolado sa ano mo eh. Nagmamadas kaya langanin. Oo. Lulusot ka. Nag-iidali ka. Yan. Totoo. Okay. Kaya, di tama Sa karaklan talaga busing sa karaklan sa to na nagmamaneho ano, di ba? Sa kondisyon ng tao. Garo limitado kitang makadangog na nangyari sa aksidente nga sa auto may diferensya. Sa Manila. Karaklan na walang preno. So, kasunodan mo. Pero usually nangyari sa mga motor. Hindi tamang tigano sa mga nakamotor sana Yan, oo. Nakasunod ka, bigla yan ma-overtake. Di nagpundo na sa inota. Ata na. Dapat magpundo ka naman. Oo. Gigibo, mina-overtake ta. Gusto ba abo ba maumbasan? Gusto nagbabadali? Iyo, medyo gali na habang magpa-overtake ang ibang driver. Oo. Kaya dapat pag-arog ka yan, magluway-luway ka man mag-cross, bawat Oo. turn left ka na, tama change lane ka. Iya ba ba? Luway-luway ka tayo, may masuntot dyan, Correct. Ano man makuha mo sa motor, kagawag ka sana. Na. Ano ang patayin na yan? Masabi may participation fee na sa naman niya. Oo. Ilan daw yan sa insurance. Kaya mo man papagaon, so teka mong ibang auto, Oo. siyempre, ayusin mo sa auto mo. Iyo. So, Alam mo alat ka kan sa auto nakamotor, mabayadan ka. Ata na, migo. Mamuya ka magkasuting na drive mo sa auto, may bangga. May yun ang gad. Mag-iwa. Bata pag nagbabarangga, nag-iriwa, tapos nagkasurundo man sana. Magkasunod do, ano man makukuha mo ka to, lalo na kung di man sana. Nangyari na. Pagkawin nito. Okay. Araw yan kaan. Yeah. Okay. Salamat, Busay. Master. Salamat. Alright. Yugo-yugon mo na. Pagkito pa lang sa Kuya Master. Sabi ni Kuya Nes, ano do kung pabindisyonan man ki Father Canar ang mga reblocking nga ni maging madali matapos? Buda, tumagas ki maray ang aspalto. Gako sailing ko tabi, Kuya Nes. Garo dapat. O, sandali. Uni pa, mga tugang oras natin, 8:25 sa Pilipinas. Istorya pong tinampo, baretang tinampo. Ano mga istorya, tango niya na aldaw. Uni man, iba man ang istorya ni Joshua. Nagdadakulang batak sa tinampo sa Duterte Highway, parting Barangay Banyag, halit ang mga residentes. Yung manang gano'n, no?
Batang batak pag nagdadakula, mga tugang paminsan, may problema talaga. Ang hapot, Ang aksidente dyan. si Henry M. Ang lalaking Mina, inuumaga. Joshua, good morning Joshua. Good morning, BT. Gapong ko ini si. Gusto kong batikalon ini si Chief Remeta na kaning kapot-kapot kong water tumbler. Tiga pasabot akong ano-ano, bata agang Lunes na. Sarawayon ini. Ate, Father's Day pa sa nakasod ba? Ha? Father's Day pa sa napakasod ba? Mina Father's Day pa sa kaya malibong ang payo ni Chief Remer. Okay, sige. Anong sitwasyon dyan sa nagdadakulang batak sa Duterte Highway? Go. Good morning, BT. Good morning sa mga parantabay. May klase kibatak na makaugmahon pagparahilingon. Mm. Pero may klase mang kibatak na makatakot. Arog kang klase Ako kibatak kaya, na Joshua, Ah, sa gabos na batak, ugmahon sa na ako na pag nailing ko, ang batakan kamote. Kaya baga na, nakatanong baga ang kamote. aha. Pag himuon na baga, mga mauno doon, minabatak ang daga. Yan ako naugmahon sa nang batak naan. Other than that, dae. Ano pa? Ako- Go ahead na. Naigmahon ako pag minahin na batak. Pag baratak ang bool, ibig sabihin da, mahigos. Batak ang buol. Mahigos. Hinda. Okay, sige. Kung anong pigkataran ni Chief Ramer, ano ba ba lalaki ni? Kung anong pigkataran man Chief Technician ta, yung kung anong pigkataran man Dracula ng batak, sus pangyari sa maabaka. Okay, sige, go. Anong nangyari dyan? Date ang mga residente. Nagbibipihin rin sa boundary kan Barangay Banyag at yung Barangay Binitayan sa Garagalbay. Partikular na digdi sa may Duterte Highway. Dahilan ta may dakulao na batak-an tinampo tabi di Henry naglulubong na may na-cross na tabi sa tinampo. Kan nireparo ko ngunya na pagkaga, ang irarom palang kang batak na ni Henry, drainage, dakulang drainage sali sa Barangay Banyag, tapos minakross na sa tinampo, ang lawas na kainin, hindi sa dakulang salog sa Yawa River. Ngunyan, ang kinakahaditan sabi dito Henry ka na mga residente, sa pinagtutubunan ninda, nagpuon ang dakulang batak na ini kan tinampo tabi dito Henry, kan sigida so pag-uuran. Ta ini kayang porsyon ka na tinampong ini, sa lugar kung hain sa dakulang batak, medyo, medyo pairarom na parte, kumbaga so tinampo, patag, halos sa inutan, tapos medyo pinapairarom kiniit, tapos pag inutan mo naman patag na. Kaya na bubutong dyan sabi dito Henry na tubig oran. Na iyo ang pinagtutubudan kan mga residentes. Na iyo ang nakapaluya sa kalidad kan tinampo. Rason ko nata magbatak min dakula. Dakul na ang nadiskwidong mga motorista sabi dito Henry sa nasabi ng lugar. Dahilan ta minataga dul na sa nang bigla ang motor, ang kotse, ang tricycle. Dahilan sa apuera sa batak sabi ni Henry, nagturuklap na sa tinampo, purluwas na sa mga graba-graba. Ang pigkakaaditan kan mga residente, sa kung humalabaon pa ang batak na ini, ang itsura ba kan tinampo ni Henry, 4 lanes. Halaba na baga, balyo na ba sa tinampo ang batak? Ang itsura kan Kung sa tinampo, ibong 4 lanes. nagilid, hali duman kay sasarong may nakashot akong nailing eh. Aha. Hali duman sa nakashot, pabalyo sa ibong natinampo baga ang batak, so sa ibong dakula na, 4 lanes ang tinampo sa tahaw, may island. natamantahin nagip mo ni nakashot na ini, oh. Coincidence. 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 Kamera mo, pakaray nga ng pagkamera. O, ngunyan. 4 lanes ang tinampo. Sa tahaw may island, budayaon, so solar light, street light. Ang batak ni Henry, magtuon sa kilid kang tinampo, dakulan ng batak sundo sa island. Ibig Yung sabihin, ano, sakop na. island pala din eh, sorry. Pag una, kusog pinagiligan tinampo. So, island Island pala pala din yan. eh.
Nayaon nakatindog sa street light, tama? Island pa lang yan. No? Sakop na kan batak. So, buon sa gilid yan. Oh, iyo. Sundo sa island, ibig sabihin, batak na sa tinampong sarong bilog na linya. So saro na parte kan tinampo lang pala nini. Aha. Bako 4 lanes yan. Ngunyan, may sarit ng batak ni P. Henry, doon mo naman sa Balyocan Island. Kaya ang pigaanitan, baka magdiro-diretsong mabatak sabi ni P. Henry, sundo sa maubos ining 4 lanes ka na tinampo, tabati ang irarom kay ni P. Henry. Kumbaga, bako man, siguro may engineering ano man na yan, pero ang irarom kan batak na yan mismo P. Henry, dahil mang kilaog ta drainage. Okay, alam ko na. Taanalisaram ko tabi, Joshua. Ano? Ining batak na inibuda iyan na tuklap ng parte kan tinampo. Ang irarom kayang kanal, Kanal, nadakula. may kanal. Gusto sabihon, nagbagsak so parte kan dakulang drainage sa irarom na nag-cross sa tinampo. Opo. Ta naghirarom so parte kan tinampo nayaon so kanal. Oo. Na-imagine po nindo mga paraan tabay. So kanal na dakula siguro mga 1 meter, 2 meters ini. More than 1 meter gayod, less than 2 meters. Ah? 1 or 2. Yan, sa pakros sa tinampo, ang lakbang niya mga more than 1 meter gayod, 2 meters more or less. Sirarom ka ayan, kanal. Pwedeng deta mo ano sinirip mo kung culvert o ano na kabugtak sa irarom. Di mo na si rip? Box. Box. Di na ka box man binuhusan gayod. Naka-box man binuhusan. Ngunyan kan binukan ano yan, kung box yan, di siyempre sa irarom yan maagi. So sa ibabaw, siyempre binuhusan ito. Ang sa kuyang analysis sa nailing ko sa satuyang satellite video monitor, na camera ta nakatulok diyan. Nagbaba so irarom. Tama, Joshua? Bubinaba so irarom na parte, buda, natuklap na so ibang ibabaw na parte na sinimento naman sa ibabaw kang kanal. Kaya ang tada ngunyan, mga graba na, nasa mga graba, tama? Iringyo. Yan ang sa kong analysis. Baka sala kita. Pero common sense man na natadaw ito sa lang parte doon at natuklap sa ibabaw kang tinampo. Ang gusto lang kan mga residente, ma-check, mariparo kan tamang agency sabi ni P. Henry, sa siyempre, Argeni, sabi ka nakorong ko sa bago, gulpi na sa na-accidenting motor, pinataraga doon na sa na, minalangoy na sa ang motorista sabi ni P. Henry, sa arog nga nito ang situation kan tinampo. Kaya sabi nila, pag may aksidente baga ni P. Henry, siyempre, yaon so, disiplina kan motorista, o kaya katasabat, siguro sa pwedeng mahiling, so kalidad ka tinampo. May motor pati, nakashoot. So, man nga, bata magkasunan mga nagmumotor. So, toon na ining tinampong ini P. Henry, ang mga motor, aramin na konsensya na maliklik, nagihan. Pero so, medyo bago pa. Di mo kaya tulos mahiling ining... Ang hiling ko, Diyos, mariblock kayo ni. Mariblock kayo ni. Ang saro daw sa mission mo ngunyan daw, kung dapat makuha mo sa kontakan PIO kan DPWH district. Iyo, data na apulan. Bako na kaya sa Richard eh. Di kita kinapulan, di kita data tulos na i-refer ang sitwasyon ta. Di ko nagkukontak ang PI. Testing unta ko nining PIO kang district, makaskas na nakakauron. Roger. Iyo, okay? Ayan sabi, P. Henry, ang na-concern lang sa Argeni, matigura na naman, baka magpara butong digyan na tubig, special kung magdakula ang batas yun. Tabati baga P. Henry, ining tinampong ini, truck ang mga nagaragid digdimintan, mga magagabat. Okay. Kaya special kung medyo magdiretso pa yun sa mas dakulang problema. May tubig yan. Pag nagtubig yan, sige, ang iraram kang kwan. Sige. Kung nga pala nasa may garo drainage system sa kanto kang island, wala, nagapo na nailing ko. Aday na. Mga gapo na, tarakula unon na talaga ang batak, buda may burubaybay na, masaram sa man sa irarom, buda, natuklap na talaga sa cover kang drainage system na nag-cross sa tinampo. Oo. Natalo tanto tuklap yan, ano? Dahil ko magkasarabutan. Niya, Joshua, follow up mo man tabi sa may tulay dyan sa Bagong Bayan, pasakat sa Kiwalo, tanaararo mo na ang lubak.
baka lamang po madampingan lamang kan mga kaliduman takasusaro di tan pang matumba kami ni Agom sa motor tararo mo na palan sukali dai minariparo ta malabog pati sa tubig. Oh. Yung bagay sabi mong iapod mo sa bifar. Ayun eh. Yun na pala nene. Salamatana. Yun na pala nene. So, rinipod mo ka sa Friday? Ang namin holiday. Pagyayari sa maama ka. Yun na pala nene Naakad ng pundasyon kan mga kaya nagbaratak na may oras mabagsak iyan, idol. Oh. Baka sa pundasyon si Raram Joshua nag-give in buda na kwa na. May grabbing scaling na iyan, subak culvert yan, permi ako dyan, minalagabong, uling mo na. Dakol pa nag-aagi dyan. Good morning, Henry. Good morning, Sir Henry. Kaso hapon, kasunod ko sa girlfriend ko dyan, uminagi kami, bigla kaming nalubak, nakasangsang baga sa girlfriend ko, sampangan kan likod ko. Medyo napaulok lang ako. Pero dit pa kaming madiskwado, nailing muna. Gibo-gibo mo iya. O sige, Joshua. Ayan, di pe. Padagumotor kaya baga? Pag ko nagumotor ka, Oo. ang kasunod baga, pag binalubak, nakakabante sa likod mo, Surting malas yan. sorting mo. Okay, o sige. Ay, di pe. Dapat makaroon to sa iba kaya si Angela. So makuha to sa kontakan PIO sa DPW ita. Alright? Sige. Anyway, yan na dito na mga sitwasyon. Please, priyo ang pagpalap. Ining batak nini sa boundary kan Ano Sir ba? Highway Banyak and Binitayan mula sa Tigitex sa Tuya sa Iwalo. Okay. Ayan dito ang dagdag na storya. Yung Pabino, dito. Salamat Joshua sa report. May reaction si retired police Colonel Berdin. Hello Colonel, Marinaga. Marinaga ko sabi Henry. Yeah. Sa imong taga-Hidom. Opo. May observation lang ako. Ini pagang i-blocking dito sa may pada. Boundary kan ligas kapag kung domingo. So, nagpusa ini grabing traffic kung tinuunay ng trabaho. So, may 2 weeks na ang nakakagero. Opo, more or less. Kung hindi nga ginudak, although malinig ba ng tinampo, dahil magkidiferensya, pero malalas ka, kapag aguda ka, nali na sa simento, pwede mo nang iyan na buhusan ki simentong bago, dahil mang trabaho. Pangyari. Ano yung kontraktor? Ano na DPWH? Hindi naman kung mga manhid. Dapat yun, diretso ng pakahaliak kang sa konkreto, may nagdadasok na para masiminto tulos. Ano Colonel? Exactly. Tama. Sabi Henry. Sana niyan, uli ka, di ko lang wara at kinagkatrabaho. Kaya makawiyang-uyang sa tuyang mga motorista, sa mga taga First District na nag-aagi dyan, pagod ako nung ang kalsada na dahil magdiferensya. Pagkatapos, babayaan dahil kini nagtatrabaho. Giyo, ano? Although, mariman ang dalagang kang trapiko sa may traffic light na, but still, nakapaulang yan. Dapat. Nakababala yan sa ang mga motorista. Makaulang sa pagmatimatik na trabaho nito yan, nito yan, o dapat, as soon as possible, pagkaigo man lamang kamo ki sense of urgency, Makaskas? masupog mong kamo. Nagari ba ano na kamo DPWH? Oo. Pabayaan lang nito mga kontraktor nito na kung luwarin niya yung gusto trabaho, yun lang. Sa inutan lang gabi kito hindi, kaya ito nga ginudak rin na pwede na nga rin mula ang buhos ng kisimento. Oo. May sinira na naman yung bako. Pero, tinabayaan. Di daw kasi tinira-tira sa simento. So, asfalto, tinayaan. Pero, kung ginagtatrabaho, ano yan? District Engineer Rasotia, wake up! Okay. At mas kari-paruan sa imong mga kontraktor. Yan. Nakasupog ka. Iyong pada na yan, labi kaming 2 taon na nagtiyos. Kwantabi ang busing. Colonel, pampo yan. Iyan na sa padang ng Regional Office tabi ang kan DPWH.
Bako sa district, sa region. Regional office yan. Sa region. Mapapag ka mo sa mga albayanos. Nagari maganda ka mong mga supog. Oh. Tapos, kapabayan na tigigibo din do. Okay. Yung walang gabi Okay. nasa Sige, sir. hindi government employees din ka. Oo. Maging nasensitive sila sa pangangaipuman mga na-apektadong sektor. Okay. Bago kung marinig na gustong trabaho, yun na. Kung magsasabi araw kaya Yeah. sa dalagang ng gobyerno, Opo. Okay. yun lang Thank you, kami Colonel. namin. Salamaton. Salamaton. Alright. Na high blood si retired Colonel Berdin. Ayan po, nasa patang sa region niya, no? In fairness kay Colonel Warren Azotea, kwanta pa ko tabihan sa district, sa regional office tabihan. Tabi. Alright. Sige. Hello. Hello. Yeah, Colonel. I-high blood lang. I-high blood lamang si Nilo. Na high blood si Nilo. Na high blood si Nilo. Iyang kaya talagang sa padang. Dahil ma-explain, kung natatapig ulag ninda sa tinampo, dahil man talaga kihiling na raot. Tapos, duwang parte yan na pig ulag ninda. So, saro talagang hinali na so mga konkreto. Garo may nagtuturo trabaho mang gayon, pero garo mapagalon ang trabaho. Tapos, sa sarong parting pig para jackhammer so sa ibabaw, di karoon ng mga sungkaan. Ito, pinabayaan na ito. Pinabayaan na itong parting ito na jackhammer. Ako na nung nagibuhon dumaan, tapos na lang binayaan. Ako kuta, kung ako sa nabaga, so isip sa ng so common tao. Iyan taday pa man kay puha na tulagon, dahil pa man kay puha na ripiron. Imbis ko ano na bang pag-ibo, imbis ko ta na kuya noon, ulagon so sa tahaw. Ano daw kung mag-ibo na kitig sarong lane mag-inibong, iyo man sa ang requirement, ang requirement sa 4 bagay lanes na bagayan dapat ko ta 4 lanes. Oo, 6 lane nga ni Garo sa Asian integration. So, ang existing niyan, 2 lanes na. Ano daw kung imbis pagpara sayangon ang kwarta kan taxpayer dyan sa dahil manaraot, uulagon, ang minaluwa sa paghiling kang tawo, gusto lang maliquidate nga kaya supundo kayan. Ano daw kung itulugod, ipipatrabaho na kitig sarong lane mag-inibong. Kung sa inlang makaabot so available na pundo, at least may napuna ng expansion sa mag-inibong. O din, kung nagibuhan na ki another lane sa mag-inibong, and siguro luma naman so sa tahaw, then that's the time na pag-ayuso naman so sa tahaw. Kutaro ka namang programa kang DPWH, kuyang kuta, may maaagihan na, may maaagihan, dahil mapipirwisyo, makahirak man talaga kan mga taga First District nyaraong pati ang digdio sa Ligas Pinag i-reskwila naguro pisina. Imagine mo aga hapon ninda yan na pig i-experience yan. Kaya ako ang advice ko kay Colonel Berdin, maglipat ka na tabi digdi sa Ligas P. Ako naglipat Araw kang ginibo mo, araw kang ginibo mo yan mas Ligas P. Maglipat ka na digdi ta. Grabe talaga ang problema. Makahirak ang taga First District, lalo na kung may sigil kanya sa Biyo, sa Libain, napwaso na digdi sa mga matrapikon. Pag maski dahil pigaayos dyan, pag abot mo sa nadigdi sa may government center, matraffic, dahil man nasusolusyonan na traffic yan. Kaya lang yan ang suggestion ko. Imbis magparaulagon ang tinampo, mag-ibo na ko sarong lane, mag-inibong. Diyan ang naibuhos ang pundo, tada pahiwas nga ni sa mga tinampo na dahil man pigagaramit. Iyan palugod na talagang gamit na gamit. Anyway, may nagyukan na nadangog ko. Ngayon, kamong mga taga First District, pigbabaralos kamo ngunyan. Nata. Daog
daso kandidato dumaan sa first district. Natasunta ka dyan. Okay, sige, salamat. Yan sabi ang sa kuyang suggestion. Salamat. Okay, thank you. Alright, mamaya ha, apunan ta sa Tilosi kang DPWH, ano, ipaabutan mga sessions. Baka makauran daw niya na pagkaga, mga tugang di po sa tuyang programa, ang Anhapot 15, bago mag alas 9 in the morning. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Tignan sa ilalim ng cap o selyo ng Ginebra products at i-claim ang price sa partner outlets. Runs from March 15 to July 31 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarine na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide.
Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Ang BDO ay nandito para sa inyo. Mag-deposit para sa ipon. Mag-loan para sa pangarap. Tara na sa pinakamalapit na BDO or BDO Network Bank branch sa inyong lugar mula June 2 hanggang July 18, 2025. BDO. We find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Punta na sa pinakamalapit na BDO or BDO Network Bank mula June 2 hanggang July 18. Noong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Noong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Porsche Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kadako labnaw moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungkasin stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikape mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores as in drugstores sa inyong lugar. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Uni na siya! Bicol Loco Hot Air Balloon and Music Festival malanding na sa maabot na Hunyo 14 hasta 16 sa Old Airport, Legazpi City, Albay. Hot air balloons? Check! Mayon Sunset View? Check! Kulig music, fan flows as in beats na mapasuryaw sa imo nin more? Check na check! Tapos yan, mantang nagkakaon nin sili ice cream as in nagbabayli kaibaan sa imong tropa. Mari na, imbitaran ang gabos na barkada. Mag-irilihan kita sa Bicol Loco Hot Air Balloon and Music Festival, Hunyo 14 hasta 16 sa Old Airport, Legazpi City, Albay. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artesin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, 2 minutos bago mag alas 9. Angel Mostasa po, may dagdag na report. National Food Authority nagpaliwanag na may kinaaraman sa pagbabakal ng Paroy sa Bicol Region. Aramon na pang istorya kasabay si Angel Mostasa. Good morning, Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa tuyang mga paraantabay sa mga dagdag nga pareta. Sa ima nagpuntos sa pagbakal ng Paroy ang National Food Authority Bicol. Inian ka simbaga na sinpayag sa DCZB News na NFA Bicol Assistant Regional Manager Ma'am Julie Lineresa sa pagsasabing nasa pag-calibrate sinda kan mga paring na naglaog sa indang mga bodega dahil sa presente fully utilized na ang mga warehouse sa anom na probinsya kan rehiyon. Sa pagipagurong kan DCZB News kay Lineresa, sinabi kay ini na tigipuhan ni Dani paagi para maakseptar ang mga pigdadara na paroy sa mga paraoma mantang padagos ang sa indang pagipaghuron sa mga lokal na gobyerno para sa dubang na warehouse sa indang lugar dahil ang tangon niya nanutaran ninda na magayon na anikan mga paraoma at sinandakul na mga paraoma ang nagpahayag din interes na magpabakal ng paroy sa NFA Bicol. Sa lado naman VP Henry, ang koordinasyon sa DA, nasa pag-inspeksyon pa ang NFA Bicol
kan mga rice processing centers para mahiling ang sitwasyon kay ni kung feasible as na secured ang mga paroy na isisaray digdi. Dengogunta VP Henry ang kaptang kantayag ni Assistant Regional Manager Ma'am Julie Lianeresa. Actually, hindi kami nag-stop. Bali, kinakalibrate lang namin ang pagpasok ng mga palay dahil punong-puno na ang bodega. Pero ngayon naman ay continuous ang milling. So once na ang pag nagmimil kasi ng palay, nag-i-issue, lumalabas ang palay for milling. So at least makaka-create ng space. So pag naka-create ng space, tuloy-tuloy na. Tuloy na ang pag-accept namin ng palay. Bicol region halos fully utilized na. So ngayon hinahanapan namin, as of now, yung regional manager namin nandun sa Camarines Sur para mag-negotiate kasi yung mga LGUs naman ay nagbibigay on with the DA. And yung mga RPC nila na mga yung rice processing center ng mga FOs and co-op, nag-offer sila. So ngayon, nag-ocular visit pa kami kung yung ino-offer nila ay suited sa palay. Kasi baka baka maulanan or baka hindi feasible. Dapat kasi secured ang palay. Kasi once na hindi siya na-secured, accountable kami dyan. And baka kasi masira. So, para naman VP duman sa concern kan mga parauman na mapabakal ng paroy, kay puwan sa nanidang makipag-koordinar sa opisina ka na NFA. Kwampalan, paano sa mga bodega? So pag may bakante, sa kasi na minabakal, mina-procure para mabugtakan sa bakante. Yes po, VP. So ang issue baga dyan na sa report ni Jomar na nagpundo magbakal kiparoy sa First District, taday da kibugtakan na bodega? Dahil paliwanag ni Madam ni. Ang sabi niya, VP Henry, di man na sila nagpundo magbakal. Kasi naghalat-halat tinda na may mabakanteng bodega, saka naman sila ma-procure giraray. Ayun. So kung daing bakante, igpaulok mo naman ako naman ng Angel naman. Iyo nga niya, VP. Therefore, kung daing bakante, yan ang hapot. Yan ang hapot. Di ba yung napipitigtaram nila duman direkta na nagpundos nila? Okay. O di, sige So, tabi, yan, Angel. Pag may time ka dyan, yung ka sa mobile, duman na daw si Ate Lucy. Direct ko na, kung kaya na kitang oras sa DPWH. Magayon itong suggestion ni Kuya Nes. Primero, imbes baga na mag-reblock, pwede i-construct na muna para maging 4 lanes ang tinampo. Magayon dito, kuda kung paano mapakurokaskas ang pagbuhos kan tinampo. Sabi baga ni Colonel Berden, retired police Colonel Berden Casabago, nailing niya na pag-agihan niya na so tinampo kwa na, pwede ng trabahoon para buhusan. Dahil daki nagbubuhos. Pero daw mapakurokaskas ang trabaho na pag-ready na ang tinampo, pipatagas, bibuhusan. Di ba? Yan dapat ang kuhan. Haputon mo si Ate Lucy, ha? Kung natabang mareka yan, ha? Na mga suggestion kan sa tuyang mga parantabay na nag-aagi dyan sa National Highway sa may parte kang area kang between Legazpi and Santo Domingo. Okay? Yes po, VP. Okay, sige. So, yan, VP, ang mga natatang informasyon ni Kuya Boy, Angel Mostaza, Salamat kansa ng pagantabay. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. Dahil pong personalan, kita po tagahapot lang. Thank you. Mabuhay. God is good all the time. Makinig ka muna. Tayong kaibigan lang, ha? Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat,